Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumih. Ad-darsul khamis wa thalathun, pelajaran ke-35. Fi fadlil ijtima'i, pada keutamaan berkumpul, ala dzikrillahi ta'ala, atas mengingat Allah Ta'ala. Qala Allahu Ta'ala, Allah berfirman, "Wasbir nafsaka ma'alladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhah." Wasbir, dan bersabarlah engkau. Atau bisa jua wasbir, dan sabarkanlah ulihmu, nafsaka, akan diri kamu. Kita disuruh menyabarkan diri. Ketika apa? Ma'alladzina yad'una rabbahum, beserta orang-orang yang berdoa akan Tuhan mereka. Nah, ini isyarat ketika ada perhimpunan, perkumpulan orang-orang nang hanya beribadah lawan Tuhan, maka godaannya itu sangat besar yang bisa membuat kita terpisah dengan orang-orang tersebut. Karena itu Allah menyuruh agar kita menyabarkan diri kita ketika kita berkumpul dengan orang-orang yang hanya gawian itu beribadah lawan Tuhan. Kita di pesantren ini, alhamdulillah, gawian kita tu ibadah. Semuaan bernilai ibadah. Guring ibadah. Asal guring nang sesuai porsinya. Amun talalu guring tarus, malam guring, imbah subuh urang bawirid guring, urang balajaran guring, guring tarus. Itu luput pulang nih, salah. Or guring aja. Magrib nih guring pulang leh. Hah? Jadi harus bersabar kita. Harus sabar. Semuaan nang di pesantren ini gawiannya ibadah. Artinya bernilai ibadah asal sesuai. Tapi huhuasnya ganal. Sadikit-sadikit handak ampih, sadikit-sadikit handak ampih. Kada rami ja, kada rami. Aku ni maalami pang ngaran pesantren ni jua. Jadi aku marasaakan ai jua. Tapi Dibung ini sedikit longgar daripada pesantren-pesantren lain. Karena aku ada apa, karena marasaakan itulah. Kadang-kadang asa kada purun tu nah, handak bakaras-karas nitu. Wasbir nafsaka, dan sabarkan ulih kamu akan diri kamu, ma'alladzina yad'un, beserta orang-orang yang selalu berdoa, rabbahum, akan Tuhan mereka, bil ghadati, di waktu pagi, wal 'ashiyyi, dan di waktu petang, yuriduna wajhah, mahandaki mereka akan zat Tuhan. Mahandaki akan zat Tuhan, ikhlas artinya. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، إن لله تعالى، sesungguhnya bagi Allah, ملائكة، malaikat, يطوفون، berkeliling-keliling mereka, في الطرق، pada jalan-jalan. Malaikat nang khusus bakuliling-kuliling di jalan-jalan. Memang ada malaikat tu nang bajajalan haja gawian. Tapi bajalan tu bukan baramian. يلتمسون، mencari-cari mereka malaikat, أهل الذكر، akan orang-orang nang berzikir. فإذا وجدوا، maka apabila mendapati mereka, قوما، akan kaum, يذكرون الله، yang berzikir mereka akan Allah Azza wa Jal, nang kaya kita nih. Bila jalan ini berzikir, kita selalu menyebut Allah, menyebut Rasulullah. Nang kita pelajari syariat Allah ni zikir nih. Zikir tu jangan hanya diarti sebatas la ilaha illallah, la ilaha illallah, kada. Mempelajari hukum-hukum Allah itu pun zikir. Mempelajari syariat Allah itu pun zikir. Maka malaikat itu apabila mendapati kaum yang berzikir akan Allah, تنادوا، mereka berseru. Bakiauan, bahasa kita, تنادوا tu bakiauan lawan kakawanan. هلموا، kemarilah kalian, إلى حاجتكم، kepada hajat kalian. Ayo lakasi, lakasi buhan ikam mancari anu kalo, mancari majelis zikir, lakasi kesinian. فيحفونهم، tuha puang. Lain ha betitik, kalau nang betitik salah. فيحفونهم، maka meliputi mereka malaikat, هم، akan ahla zikir, بأجنحتهم، dengan sayap-sayap mereka, إلى السماء الدنيا، sampai langit pertama. Ini mulai sini nah sampai ke langit pertama nih hibak malaikat nih. Kita kada melihat. Nanti supan kita bila mengantuk tuh, bila guring tuh. Bila ada guring kawan garak sian inya. Jangan habis maghrib guring, habis lah mamadahi. Guring habis subuh itu mengakibatkan pakir, miskin. Guring imbah asar itu mengakibatkan gila. Jadi kan bila waktu belajaran tuh guring habis asar itu akibatnya bisa begilaan ikam. Bujuran nah, bila coba amalakan bila percaya. Bila habis asar guring, guring. Akal tuh dikurangi Tuhan tuh ngedikitan. Karena akhirnya kada gila, lali kena tuhanya. Kada lali, kada paingatan. Cuma mendekati gila lah. Nah, guring habis maghrib itu menyerupai Yahudi Nasrani. Menyerupai gawian orang Yahudi. من تشبه بقوم فهو منهم. Siapa mahirip kaum, siapa mahirip satu kaum, maka dia golongan mereka. Bila gawian kita nang kaya orang Yahudi, guring habis maghrib, guring habis maghrib, rutin. Amun nang karena kalalapahan taguringan lain, taguringan tu lain. Nah, kalapahan ni aja bakas main bal sore tadi. Nah, itu kalapahan ini bapak ulah nih tuh. Jangan lagi main bal mun jagaran guring tarus habis maghrib bila belajaran. Bila menyerupai satu kaum, dia akan termasuk golongan mereka. Takumpul kena di akhirat bersama Yahudi. Hati-hati kam. فيحفونهم، maka meliputi malaikat, hum akan mereka, bi ajnihatihim dengan sayap mereka, ila samai dunya ke langit pertama. Fayas'aluhum rabbuhum, maka bertanya akan mereka oleh Tuhan. Wa huwa a'lamu, padahal Tuhan lebih tahu. Padahal Tuhan tahu ai, bahkan lebih tahu lagi, sebelum kejadian sudah tahu. Tuhan betakun apa yo? Handak menampakakan kemuliaan hamba. Ujar Tuhan, ma yaqulu ibadi, apa yang mengata hamba-hambaku bekumpulan itu. Ma yaqul, apa yang mengata ibadi oleh hamba-hambaku. Qala, berkata rawi Rasulullah di sini. Yaqulun, berkata mereka malaikat. Malaikat menjawab, yusabbihunaka, bertasbih mereka akan engkau. Wa yukabbirunaka, bertakbir mereka akan engkau. Wa yahmadunaka, memuji mereka akan engkau. Wa yumajjidunaka, memuliakan mereka akan engkau. Fayaqulu, maka berfirman Tuhan, hal ra'auni, apakah melihat mereka akan aku? Melihat garang, melihat garang manusia-manusia tuh lawan diaku, sehingga begitu memuji mereka akan aku, begitu membesarkan mereka akan aku. Fayaqulun, berkata malaikat, la wallahi ma ra'auka. Tidak, demi Allah, ma ra'auka, tidaklah melihat mereka akan engkau, wahai Allah. Fayaqulu, maka berfirman Tuhan, kaifa law ra'auni? Bagaimana seandainya melihat mereka akan aku? Nang kada melihat saja begitu cinta lawan Tuhan, begitu memuji lawan Tuhan, begitu membesarkan lawan Tuhan. Kaya apa aja Tuhan mun melihat mereka lawan diaku? Qala, rawi berkata Rasulullah, yaqulun, berkata malaikat, law ra'auka, seandainya melihat mereka akan engkau, wahai Allah, kanu asyadda laka ibadatan, adalah mereka lebih bersengatan bagi engkau beribadah. Wa asyadda laka tamjida, lebih bersengatan bagi engkau memuliakan. Wa aktsara laka tasbiha, dan lebih banyak bagi engkau mensucikan. Fayaqul, maka berfirman Tuhan, famadza yas'alun, apa gerangan yang mereka pinta? Qala, berkata Nabi, yaqulun, menjawab malaikat, yas'alunakal jannata, meminta mereka akan engkau surga, Tuhan nai. Qala, berkata Nabi, yaqulu, berfirman lagi Tuhan, wa hal ra'auha, apakah melihat mereka akan surga, sehingga mereka begitu kapingin lawan surga? Qala Nabi, yaqulun, menjawab malaikat, la, tidak, wallahi, demi Allah, ya Rabb, wahai Tuhan, ma ra'auha, tidaklah melihat mereka akan surga. Qala Nabi, yaqulu, berfirman Tuhan, fa kaifa law ra'auha, bagaimana seandainya melihat mereka akan surga? Qala, yaqulun, menjawab malaikat, law annahum ra'auha, seandainya mereka melihat akan surga, kanu asyadda 'alaiha hirsa, adalah mereka lebih bersengatan atas surga, hirsa, kapingin. Wa asyadda laha talaba, lebih bersengatan bagi surga, talaba, menuntut. Wa a'zama fiha raghbatan, lebih besar pada surga, raghbatan, gemar. Nang kada malihat haja handak masuk surga, apalagi nang malihat. Qala, famimma yata'awwadzun, maka dari apa mereka berlindung? Qala, yata'awwadzun, berlindung mereka minan nar, daripada neraka. Qala, fayaqul, maka berfirman Tuhan, wa hal ra'auha, apakah melihat mereka akan neraka sehingga mereka begitu takut? Qala yaqulun, menjawab malaikat, la, tidak, wallahi, demi Allah, ma ra'auha, tidaklah mereka melihat akan neraka. Fayaqul, maka berfirman Tuhan, kaifa law ra'auha, bagaimana seandainya mereka melihat neraka? Qala yaqulun, menjawab malaikat, law ra'auha, seandainya mereka melihat neraka, kanu asyadda minha firara, adalah mereka lebih bersengatan dari neraka, firara, lari, wa asyadda laha makhafatan, lebih bersengatan bagi neraka ketakutan. Qala fayaqul, maka berfirman Tuhan, fa usyhidukum, fa usyhidukum, maka aku jadikan saksi kalian. Usyhidu itu. Fa usyhidu, maka aku jadikan saksi, kum, akan kalian, wahai malaikat, anni qad ghafartu lahum, bahwasanya aku sungguh maampuni bagi mereka barataan. Barataan kuampuni, jar Tuhan, nang hadir di situ. Qala yaqulu malakun minal malaikati, berkata seorang malaikat daripada malaikat-malaikat nang banyak nitu. Ujar saikung malaikat mudil protes. Amun barataan diampuni Tuhan ai kenyamanan. Fihim fulanun, pada mereka itu ada seseorang. Laisa minhum, tiadalah dia, minhum, bagian dari mereka. Wa innama jaa li hajatin, hanya saja dia datang untuk keperluan lain. Jadi salajur menyalajur. Salajur bedagang, salajur mendangarakan pengajian. Qala fayaqul, ujar Tuhan, tatap kuampuni barataan. Humul julasa'u, mereka itu adalah orang al-julasa, orang-orang nang sekedudukan. Hum, mereka itu al-julasa'u, orang-orang nang sekedudukan. La yasyqa bihim jalisuhum, tidak akan celaka dengan sebab mereka, jalisuhum, orang yang sekedudukan dengan mereka. Nah, inilah keberkahan majlis. Urang tuh datang ke majlis. Inya kada niat semata-mata majlis, kada. Inya salajur bedagang di majlis tuh, salajur becari. Tapi inya maumpati majlis tuh, mendangarakan. Dan nang lebih utama banar tuh cinta lawan majlis. Nah, maka akan dapat manfaat daripada majlis nitu. Nang bedagang di samping dagangannya payu, tatap dapat manfaat dari sebab berkah majlis, dosanya diampuni. Nang bangat nang ngalih ni, nang handak bausaha haja. Handak bausaha haja. Tapi di hati benci lawan majlis. Di hati kada katuju lawan majlis, tapi karena urangnya banyak, lalu handak bausaha haja. Handak maambil keuntungan haja lawan majlis. Nah, ada urang-urang kaya itu, ada. Manusia-manusia kaya itu ada. Dan setiap majlis pasti ada urang-urang seperti itu. Nang hanya mengambil manfaat, keuntungan. Sementara untuk membantu memajukan majlis, membantu untuk majlis, berat. Ada itu. Padahal napa ruginya? Bedagang kawa, cintai majlis, dukung majlis. Dagangan saurang payu, berkah dapat. Napa berkahnya? Dosa-dosa diampuni. Majlis ini pamulaan di sini ini majlis. Lingkungan di sini majlis pamulaannya. Aku datang di sini ini hutan kiri kanan, muka belakang. Aku ni masih guring di masjid nih. Sini nah guring. Saurangan aku guring. Bila kalu bila tangah malam tu batal bakamih nah. Keluar ka WC sini nah, masih belum bahatap, kahujanan ka WC aja bahujan. Baudu, baudu sini pauduan nah. Hutan di muha hutan nih. Padang gatah. Bila baudu, bahujan, kada nang bawas, kada nang bahatap, kada masih bahujan, baudu haja kahujanan, bahujan di bila handak baudu, bila malam tu hujan. Saurangan, guring di masjidnya kok. Untung hartan baudu tu kadada pang digawi urang aku. Rumah Amir kadada, ni kadada. Apalagi perumahan nang ka dalam-dalam tu kadada. Kiri kanan muka belakang hutan. Nah, ini pamulaan nih. Arti majlis ini pamulaan. Ketika urang bagana di sekitar majlis, kada boleh sarik dengan kegiatan ini majlis. Kita belajaran, or belajaran aja. Bila kada katuju pindah, cari tempat nang jauh sedikit jangan mendangar. Ada kawan. Kada katuju dangar urang belajaran, kada katuju urang dangar bawirid, kada katuju urang dangar bahabsian. Pindah pada tiwas saurang baparak lawan majlis. Karena memang majlis ini pamulaan. Pamulaan di sini. Nah, jadi napa ngalihnya bila kita nih kada kawa hadir, cintai barang. Cintai, dukung. Ini membantu kada, muar pulang mendangar. Bah. Allah, Allah. Pesantren tu, ujar Kiai Maimun Zubair, pesantren tu bukan semata-mata membangun fisik, membangun asrama. Kalau masalah membangun tu, ikam mun baduit ha, kawani urang-urang sugih, bangunakannya, apalagi nang harat rayuannya. Kamu ini, ini pahalanya ini, ini, ini. Bukan pesantren, bukan masalah membangun asrama, kada itu. Bukan masalah, memang membangun tu parlu. Ini sudah kupikirakan, ini pesantren itu belajar, belajar, belajar. Karena itu, dan orang-orang nang di sekitar, jiran-jiran pesantren mesti mengerti itu, bahwa pesantren ini tempat belajar. Tempat belajar. Ini aku nih talapahi pang, habis aku nih habis garing nih. Nang mestinya mesti disuruh istirahat, kupercepat istirahat tuh. Dan bukan bakurang. Kaya ini nah. Habis magrib kita belajaran, habis isya belajaran pulang. Habis isya belajaran pulang kita, tapi lalakian haja, bibinian bulikan. Acara di halaman. Insya Allah kena bibinian jua acara di halaman pesantren hari malam Senin kena. Setiap malam Senin, bebinian, kita maubah-ubah rasa. Amun sekira bila berubah rasa, berubah jua anunya. Jadi acara habis isya kena sungsungi Maulana membaca ratib Idrus, Maulana ai baca, kena aku belajaran sebigi kitab, besair kena kitabnya untuk sementara ini, untuk sementara Jami'us Sagir lawan anu, lawan apa ngarannya tuh? Nang malam Kamis tu nah, napa nang tipis tu nah, kada tabaca lawas tuh. Apa ngarannya tuh? Kitab napa? Nang kubagiakan napa? Hah? Bahjatul Wasail kah? Hah? Risalah Jamiah. Itu matannya, kita baca sarahnya. Nah, nitu. Kaina insyaallah ada kitab menyambut bulan Maulid, anu, ada kitab Ad-Diyaul Lami ngarannya. Karangan guruku, Tuan Guru Haji Muhammad Sukri, itu kita baca saban malam Selasa dan saban malam Jumat, mengganding daripada kitab Jami'us Sagir itu. Bagi lalakian, saban malam Selasa, saban malam Jumat. Ad-Diyaul Lami. Diyaul Lami itu syarah daripada Maulid Diba. Itu karangan paguruan di Martapura. Ad-Diyaul Lami. Hadiahnya itu 20.000 bagi kitab Ad-Diyaul Lami itu 20.000. 20.000 aja. Modalnya 15.000, 5.000-nya sagan pesantren. Untuk santriwati, setiap malam Senin dibaca kitab Mukhtar Ahadits An-Nabawiyah. Mulai awal. Jadi baisi bagus, jadi baisi mulai awal karena itu setiap malam Senin nang di halaman pesantren. Dan untuk mengganding Mukhtar Ahadits itu jua karena parak bulan Maulid, kaina insyaallah untuk bebinian itu ada Tanwirul Alam. Itu mengupas tentang Maulid Diba jua. Namun, dan sama pada karangan Abuya Guru Sukri, dan sama pada ada ijazah sanadnya di situ di kitabnya itu. Namun bedanya, lalakian itu bahasa Arab sabigian. Babinian itu bahasa Arab Malayu. Nah, jadi tanyaman. Babinian nang nyaman-nyamannya aja dahulu. Jadi setiap ada syair Diba, di higanya nitu tuh ada bahasa Arab Malayu, artinya arti daripada Maulid Diba. Ada nang sagan lalakian, itu dasar syarah Maulid Diba. Dan kitab itu kadada dijual di pasaran. Karangan Abuya Guru Sukri. Karena itu aku kada mencari keuntungan situ. Modalnya 15.000, mencitak nitu 5.000 tang sagan pesantren, 5.000 aja. Jadi kupadahi anunya. Kita ni kalah lawan bubuhan pesantren Jawa. Pesantren Jawa tu ada nang sebulan tamat sekian kitab, ya kan. Biasa alim-alim urang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala Sayyiduna al-Imam Qutbul Irsyad wa Ghauthul Ibad wal Bilad, Sayyiduna al-Habib Abdullah ibnu Alawi bin Muhammad al-Haddad. Bacaannya napa? Ini kitab lain pulang nah, anu, kitab lain nang rancak kubaca. Jadi bacaannya napa? Hah, ingat mana? Hah? Wala. Wala tas'al. Asal kaya itu. Wala, ya kah? Hah? Itu kan fi'il nahi, wala tas'al. Batamu lawan kalimat al-insan, lalu as-sakin idza hurrika hurrika bil kasrah, karena diwasal. Jadi barisi ka bawah. Pada wala tas'al asal. Wala tas'alil insana. Dan jangan kamu meminta akan manusia. Wa huwa bainan nasi. Wa huwa, dan bermula si manusia nang kita intai nitu, bainan nasi, antara manusia lain, di hadapan urang banyak diintai urang. Apa kada baik maminta itu di hadapan urang banyak? Ala qasdi ayyu'tiyaka. Ala qasdi, atas tujuan, ayyu'tiyaka, bahwa memberi dia akan engkau, hayaan, karena supan, minhum, daripada urang banyak nitu. Inya tu bila diintai di hadapan urang, supan kada memberi. Lalu kita ni bisa banar maincar nitu. Bila hadapan urang banyak, datangi ai inya, intai, paksa memberi. Jangan, itu kada bulih. Fa in fa'alta dzalika, maka jika engkau memperbuat akan yang demikian itu, wa a'taka, memberi dia akan engkau, minal haya'i, dari karena supan haja, walau sa'altahu, seandainya engkau meminta akan si insan tuh, wa huwa wahdahu, dia sendirian, lam yu'tika syai'a, niscaya tidak memberi dia akan engkau, syai'a, sesuatu. Bila kita minta di hadapan urang banyak, inya mambari karena supan, katahuan urang pamalar. Tapi bila kita cuba mintanya hatan saurangan, pastinya kada memberi. Nah, napa hukumnya nitu? Napa hukumnya? Nah, di kitab nini ada dibahas ikam. Faqad qala al-Imamul Ghazali, maka sungguh berkata Imam Ghazali rahimahullah. Ini kalau anu ikam dicirii, mati ada nang bagus nang napa nang warna tuh stubidu kah? Ha? Napa? Napa? Stabilo. Oh, han, aku stubidu aja. Bagus tuh, apa, stobilo tadi. Nah, hah? Napa? Stabilo. Nini nah, ini kadada nih di kitab nih nah, nang tatamu hanyar nih. Ini pendapat Imam Ghazali, ma yu'khadhu bil haya'i ala hadzal wajhi. Diciri ini nah. Ma yu'khadhu bil haya'i, sesuatu yang diambil, bil haya'i, dengan sebab malu, ala hadzal wajhi, atas ini jalan, atas ini rupa. Walaupun secara ilmu fikih halal, tapi inya tu memberi karena supan narai, kelihatan urang bila kada memberi, beri inya ai kita, kita ambil duit pemberiannya nitu, kita ambil barang pemberiannya nitu, padahal itu memberi kita terpaksa karena supan. Cakanya saurangan kada memberinya. Nah, nih hukumnya nah. La yahillu, kada halal itu sesuatu, lil akhidhi, bagi urang nang maambil, kada halal harta tu, fil batin, pada batin, pada hakikat. Pada hakikat sebenarnya tu kada halal. Pandang hakikat tu kada halal harta tu. Wa in halla, sekalipun halal itu sesuatu, lahu, bagi dia, fi zahir, pada syariat, pada hukum fikih. Halal karena memang diberinya, bukan merampas, bukan mencuntan. Karena memang diberi. Halal secara zahir, tapi secara batin itu kada halal, itu haram. Wa amma idza u'tita, bacanya. Wa amma idza u'tita, adapun apabila u'tita, diberi akan engkau, syai'an minad dunya, sesuatu daripada dunia, min ghairi mas'alatin, dari ketiadaan minta, wala istisyrafi nafsin, dan ketiadaan kapingin nafsu. Nafsu ni kada mahandaki, kada kapingin, kada. Datang urang manjulungi, fakhudhu, ambil olehmu akan itu. Ambil. Wala taruddahu, jangan engkau tolak itu sesuatu. Kita ni handak kada, kita ni minta kada, minta kada, marinduakan kada lawan nang itu. Marinduakan, istisyraf tu rindu, nafsu ka situ. Mahandaki anu. Minta kada, rindu kada lawan nang itu. Mun masalah handak sekilas tu wajar aja. Tapi kalau rindu, membayangkan banar, cakanya aku diberi urang, caka itu membayangkan, ya istisyraf tu ngarannya. Walaupun muntung kada minta, tapi di hati, cakanya aku diberi urang, cakanya aku diberi, itu istisyraf. Ada ni kadada bayangannya ni ta. Kadada minta, dan nya kadada membayangkan, kadada rindu nafsu ka nang itu tu. Datang urang maatari, tarima nitu, jangan ditulak-tulak. Kita handak kada diberi urang motor. Membayangkan kada jua misalnya. Datang urang maatari motor, jangan kada diterima. Rugi kada diterima. Ikam nih, minta kada lawan abah ikam kawin. Membayangkan kada jua. Mahayal-hayal kada jua saban besukan. Datang abah ikam, ikam handak kukawinakan nak ai jar. Jangan kada hakun. Jangan kada hakun. Itu rajaki. Khususan, terutama, lebih-lebih, idza kunta muhtajan ilaih, apabila engkau berhajat kepada itu sesuatu. Maginnya ai, kita ni berhajat lawan nang itu. Pas diberi urang, kita kada minta, jangan kada diterima. Walaka, dan boleh bagi engkau, an taruddahu, bahwa engkau tolak, an taruddahu, bahwa engkau tolak itu sesuatu, idza alimta, apabila engkau mengetahui, anna fir raddi, bahwa pada menolak, salahan, kebaikan, lidinika, bagi agama engkau, au qalbika, atau hati engkau. Fa amma idza radadta, adapun apabila engkau menolak, li ajlil jah, karena pangkat, wantysyaris shit, dan tersebarnya kemasyhuran, ketenaran, wantysyaris shit, dan tersebarnya ketenaran atau kemasyhuran tadi. Si anu guru nitu hibat jua jar. Datang urang mambari mutur, tulak sidin. Dan memang itu tujuan guru manulak nang itu tu, sakira tersebar di masyarakat, sidin ini orang hibat. Motor haja diberi orang, kada menerima. Hibat ja guru nitu ja. Dan itu tujuan guru. Sakira sidin terkenal. Wa ayyuqala, dan bahwa dikatakan, inna fulanan la yaqbalu dunya. Sesungguhnya fulan tidak menerima dunia. Hibat sidin itu ja lawan dunia, kada mau. Nah, bila nang kaya itu niat manulak pemberian urang, faqad waqa'ta fil harji, maka sungguh terjatuh engkau pada dosa. Faqad waqa'ta, maka sungguh jatuh engkau fil harji, pada dosa. Fahdhar, maka hindarilah oleh kamu, min dzalika, daripada yang demikian itu. Wala taqbalil harama, dan jangan engkau menerima akan yang haram. Amun nang haram jangan diterima sama sekali. Wala ma fihi syubhatun zahiratun, dan tidak jua sesuatu yang ada padanya syubhat nang nampak. Nang memberi nu kita ni kita tahu gawiannya. Gawiannya tu penjudi. Penjudi, gawiannya judi lawan ada pang bahuma. Jadi gawiannya tu bahuma ada, main judi bisa. Nitu haja gawiannya. Lalu si penjudi ini datang lawan kita, memberi duit lawan kita. Jadi hartanya tu bisa hasil bahuma, bisa hasil judi. Jangan diterima. Wala, wa in ja'aka, sekalipun dia datang akan engkau, biduni mas'alatin, dengan tiada meminta. Wa in ja'aka, sekalipun datang dia akan engkau, biduni mas'alah, dengan tiada meminta. Walaupun kita kadada meminta, datang. Berarti ujar Imam Abdullah Al-Haddad, bila kita ni kada meminta aja, datang, tarima, kita kada minta. Nah, tapi masalahnya nang datang ini haram, nang datang ini syubhat. Jangan diterima sama sekali. Fa'lam, maka ketahui olehmu, hadzihil jumlata, akan ini jumlah, kesimpulan, rasyida, ay takun rasyida, jadilah engkau rasyid, dapat petunjuk. Wabillahi taufiq, dengan Allah at-taufiq, kemampuan untuk melakukan taat itu dengan Allah. Taufik itu artinya kemampuan untuk melakukan taat. Kita kawa melakukan taat billah, dengan Allah. Artinya wabillah tadi dimulai, wabillah, dengan Allah. At-taufiq, kemampuan untuk melakukan taat itu dengan Allah. Wa huwa Allah hasbuna, mencukupi akan kita barataan. Wa ni'mal wakilu, dan sebaik-baik yang memelihara, sebaik-baik nang maurusi segala perkara. Al-wakil itu artinya nang maurusi segala perkara kita. Itu Allah sebaik-baik wakil. Amun kita ada urusan, kita serahkan ke urang, urang tu wakil kita, nang maurusi urusan kita. Urang tu bisa khianat lawan kita. Urang tu bisa khianat lawan kita. Tapi kalau Allah kada akan mengecewakan kita. Allah sayang lawan kita, Allah cinta lawan kita, maka sidin akan memperlakukan kita dengan sebaik-baiknya. Bila segala urusan kita sarahakan lawan sidin, maka urusan itu akan sempurna dan akan baik akibatnya. Kemudian, wa'lamu ma'asyiral ikhwan, kita masuk ke bab masalah puasa. Kalau nang tadi masalah zakat dan sadakah sunat. Kemudian selanjutnya akan membicarakan tentang puasa. Puasa wajib, puasa Ramadan, puasa sunat, dan macam-macam. Nah, jadi kena acara habis isya ni Membaca ratib, kena bila nang anu kena ada di anu tuh, Ratib Idrus adalah, di Fuyudat adalah Ratib Idrus. Nah, di Ratib Idrus ada Fuyudat itu, baca Ratib Idrus, kemudian belajaran besair-sairan kena, atau besair jua habis baca Ratib Idrus besair kena, hanyar aku belajaran sapak, besair pulang kita hanyar pak kedua pulang. Al-Fatihah.